matanitu na veikabani ni da sikovi wasoma toka mai ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Bera ni da na yacova na kena aua, oti toka na 1 na tini, na 20 na miniti. Na siga levu nikua, na nodaru porokaramu ya na Memu Waivo. Kalougata ni ratou tiko na wekaqu mai Bua ena vuku ni nodratou katokatoni. Ko ni guilecava mada o keitou qalo mai, keitou sa liu mada ga ena siga vinaka edaidai. Ia, meu sa bula re. Bula re, bula re, Maria. Vakamacalataki kemuni mada. Vinaka, yacaqu o Mateo Mekulusa. Au turaga ni Bua. Vinaka. Na koro vakaturaga o Vuya. O, totoka. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai ena siga vinaka edaidai. Mateo Mekerusa, era iliuliu tale ga ni matasere na Seni Lolokula ena siga vinaka edaidai. Mateo, talanoataka mada na itekivu ni gauna ni a bau keveta tu kina e dua na qita, vakatovotovo toka kina, kei na nomudou vakamuria toka beka eso na matasere. Qai mai kila e muri, sega, o yau e tiko tale ga vei au na taledi qo. Vinaka, se gone lailai, au se kalasi 5, au sa kila na qiriqiri. Totoka. Se kalai na qaqalo ni ligaqu. Au se mani vakatabaka tu ga na dua na kode, au dau vakaraici tu ga vei ira na dau qiriqiri. Koya. Sa qai mai kila e muri ni yaca ni kode ya na A, na A chord, play A. Oti ya mai vakamuri lagasere tu yani, ni basa tu a gone ni vuli. A lagasere ya lako tu mai na koro me yaco i koronivuli. Sa dina. Na veisevisere i koronivuli. Dina. E vitu tale na noqu ilawalawa era sa lagasere tu qo na veimatasere qo. Se era tu na koro. Oti ya mani oti na vuli. A mani lako ni na koro, au lai farm tu ga na koro, lako tu ga na sikimu, na moce veikau, lako tu ga na qita. A dina. Na talent, e? Se sa ni tadrai ni mai yaco me na vaqo, mo na mai vosa tu ni vaqo na Viti FM. Da vakalevu sara, e kai, ni kaya toka ni dau vakamuria toka e vica na matasere ko era lai matata sara kina na kodo ko ni sa kila toka ya. Matasere kila, matasere mai Vuya, na matasere cava so? A matasere ga ni gunu yaqona, ko qo sa ratou sa vakataka tu qo, ratou na wai nodra malua kila keba. E matai ni yaca ma vei keitou na yaca. Na yaca ni matai ni siga dri ga vei keitou mai na koro, na Bualu. So na veisoqo lelevu i Bua. Sa dina. Siga dri ka ni gunu yaqona ga. Io, ka ga ni veivakamarautaki. Vinaka, na Seni Lolokula. Ni talanoataka mada na kena mai vakatokayacataki ya. Na Seni Lolokula, na yaca ni matasere, dua na matasere sa lako tiko na ka vica na katokatoni, sa via vica na sere sa out, sa via walu beka se ciwa. E gone tale ga mai na koro, o koya tiko ga mai Lautoka, yacana o Elias Lino. Na yaca ni matasere na Seni Lolokula, e dua na yaca ni kau tiko ga mai na ulu ni tavanua, ulu i Vuya. Mai na Bualu, ko na dela tiko na tawa. Sa dina. E tiko kina na kau ya na Seni Lolokula. Sa dina. Mani nanuma tiko me vaka kina na matasere. Sa dina. Raica na veitaledi eso, eda raica ni kauti keda lesu tale tiko ga ena noda dela ni yavu. Sa rauta me dau kainaki tu na nomu ivosavosa mada ga vakaviti, e dodonu me na dau mareqeti, baleta oqo na ka e kauti keda lesu tale ki dela ni yavu. Via tautauvata toka kei na, vei kemuni na dau boli sere, na dau lagasere, nomuni digitaka vakamatua toka na yaca ni nomuni sere, baleta ni semati keda lesu tale ki na noda dela ni yavu. Ia, vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga vinaka nikua, o ratou na nomuni lewe ni matasere, kila dau kainaki tu ni matasere e tiko ga kina na veitacini, vaka sara tale ga kina sema vakadra, me vaka ni sa toka ga kina na taledi qo, ni talanoataki iratou mada nomuni lewe ni matasere. Vinaka, na tou matasere mai na koro. Keitou veitacini ga, veitawaleni. Dua na kila tiko vinaka ka qo sa veitara tiko na matasere ni lotu mai Solevu, o Bonifasio Kata. Koya lewe na matasere ni Sinisawana. Koya dua tale ga, lewe tale ga na matasere mai Savusavu, ko na matasere ni Naidi. O tu na luve i Vavulisolo. Koya. Sa dina. Ka dua na gone qo qai vakavulici koya na lagasere na qiriqiri, o Elias Lino. E lai sa mate nona na, mate nona ta, mani lai tu yani vale vei keirau. A mani lai saga tu ko na qiriqiri lagasere na gauna qo nikua sa mai tara sa tiko na Seni Lolokula. Keirau biuta vata na sere ko na bau mai tavuci qo. Sa lai sara tiko qo na noda matasere mai Lautoka. Koya. Elias Lino. Tiko mai na housing mai Lautoka mai Vakatora. O, matata vinaka na kena ya. Timaima Mekerusa. Roko Drausa Mekerusa. Ni talanoataka na sere ya. Na sere ga qori na sere ni dua na sere ni mate. Mate kina neitou nana, 2021, na gauna ni COVID. A mani kerea mo na gone qo, Elias Lino, meu vola dua na sere, qai tukuna vei koya se dredre vei au mo na vola. Ena se tarama, na tarama tu dua na gauna. Au na qai rawa ni vola kina. E rawa ni daru na qai veivuketaka ga. Ka mani sa mani tekivu na vola sere sa tukuna o koya, okay, sa na tekivu na yani au na mata ni qaqana. Koya yacana tiko qori na Rui Vakamosi Yalodina. Ni dua na gauna mai lai qaravi tu ni vale o Lino me tubu cake me tamata me cauravou. Ka mani sa tukuna o koya, okay, sa na noqu mada ga na mata ni qaqana. Daru qai veivuketaka na kena karua, kena katolu. Era mai kacivi na yabaki cava qo? Na 2021. 2021. Sa dina. Matata vinaka na kena yavi kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka nikua. De na rawa ni keimami na taroga tale tiko. Gauna cava ena rawa ni so tale kina na nomudou katikatoni? Kila ni e vica tale na sere vou sa tiko qo. Kena bera na yabaki qo na tekivu ni yabaki mai qo. Sa ra bibi tale mai kina na sere vou. Na vakalevu sara na iliuliu ni matasere na Senilola Kula ena siga vinaka edaidai mai na vanua vakaturaga o Vuya mai Bua. Ko ni gole cava kemuni na dau vota tiko mai ena siga vinaka nikua. Rogoci mada na kena qo na italanoa baleta ga na marama na tinadra Timaima Mekerusa ena mataka vinaka edaidai. Rogoca tiko na sala ni kakaburaki na Viti FM. Ia sa dina, kua ni guilecava, ratou na matailawalawa na Seni Lolokula, Timaima Mekerusa. Rogoci rawa tiko vei keda ena siga levu se na mataka vinaka nikua. Na veisureti nanamaki tiko mai na